Zwierzęta z zielonego lasu. Zielony las był naszym domem, lecz kiedy maszyny ludzi zaczęły go niszczyć, nasze życia stały się zagrożone. Zasypali nawet nasz staw, pozostawiając nas bez wody do picia. Wszyscy spotkaliśmy się na zgromadzeniu, aby zaplanować ucieczkę. Ja znam miejsce, do którego moglibyśmy wyruszyć. Ropuch poprowadzi nas do miejsca zwanego Rezerwatem Białych Danieli, gdzie ludzie otaczają ochroną wszystkie zwierzęta. Na naszego przywódcę wybraliśmy lisa i wszyscy złożyliśmy przysięgę o wzajemnej ochronie. Spotkamy się pod wielkim bukiem o północy. Odcinek drugi. Wyruszamy w drogę. Pospiesz się, borsuku. Nie możemy się spóźnić. Idziemy w drogę, idziemy już dziś. Idziemy w drogę, idziemy do... Rezerwatu Danieli. Co za koszmar. Tak, kochanie. Nie śpiewaliby, gdyby byli celem polowania, jak my. Nie, kochanie. Mogę zginąć. Obronię cię, kochanie. Ty? A niby jak? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29... Wszyscy już są, borsuku? Nie, brakuje kreta. Zrobi nam przysługę, jeśli zostanie. Kret jest powolny, głupi i niesmaczny. Jest lepszym kompanem niż ty, Żmijo. Nie odejdziemy bez kreta. Czas ucieka, borsuku. Musimy ruszać. Nie zwlekajcie. Dogonimy was. Przygotować się do drogi. Za naszą podróż hip hip hurra! Prowadź, ropuchu. I pamiętaj, polegamy na tobie. Jasna sprawa, kolego. Wody. Wygląda na to, że niektórzy z nas ledwie stawiają nogi. Traszki nie przetrwają nocy. Tylko ty możesz znaleźć wodę w mroku, Sowo. To prawda. Polecę pierwsza. Zdajcie się na mnie. Powodzenia, Sowo. Szczęście to coś, czego wszyscy będziemy potrzebować. Pamiętajcie, trzymamy się razem. Tak, lisie. Obudź się, kochanie. Nie strzelać! Czas ruszać. Gdzie on się podziewa? Już ja mu pokażę. Wiecznie się spóźnia.
Nie zdąży nawet na swój pogrzeb. Precie! To ty? Idź sobie. Krecie, czekamy na ciebie. Nie zaczynaj. Nigdzie nie idę. Możesz mnie prosić i prosić, ale już postanowiłem. Nie idę. Dlaczego? Bo... sprawiłbym wam zawód. Bzdura! Nie odejdziemy bez ciebie. Opóźnię tylko marsz, bo jestem mały i... I co? Powolny. Powolny? I niesmaczny. Żmija wygaduje bzdury. Słuchaj, złożyliśmy przysięgę wzajemnej ochrony. Obiecuję, że się tobą zajmę. Przez całą drogę? Tak. To nie byłoby to samo bez ciebie. Poważnie? Tak, Grecie. Pójdziemy razem. Zostawić cię też coś. Mój przyjacielu. Trzymaj się! Ruszamy! Nie możemy zwlekać. Tylko spokojnie. Coś słyszę. Zaczekajcie na nas! Zaczekajcie! Hurra! Kochany Borsuk, bez was byłoby nam smutno. Też, prawda, Krecie? No... to w drogę! Nie chcę panikować, ale... czy to będzie długa droga, Ropuchu? O, tak! To będzie strasznie długa podróż. Nie wierz w żadne jego słowo. Byłem już tam, więc wiem. Nie bójcie się, poprowadzę was. Kto tak mówi? Ty? Czemu tobie w ogóle chciało się iść? Po prostu poszłam dla towarzystwa. Spokojnie, traszki ledwo trzymają się na nogach. Niech się cieszą, że w ogóle jakieś mają. Co z wami? Nasze dziecko umiera. Jeśli szybko nie znajdziemy wody, zginiemy. Powiedz szczerze, Lisie, czy wszyscy umrzemy? Prawdopodobnie. Założycie się? Może powinniśmy zawrócić? Tak sądzisz? Nikt nie wraca. Nie ma po co. Tylko głupcy tracą czas na narzekanie, kiedy woda jest o kilka minut stąd. Samą porę, Sowo. Woda! Nareszcie! Tylko spokojnie, Sowa znalazła wodę. Gardło mam suche jak pieprz. Sowa mówi, że to niedaleko. Dacie radę? Musisz nas poprowadzić, Lisie. Będziemy za tobą. Spójrz tylko. Wreszcie woda. Nie mogę się doczekać. Czy możemy się napić, Lisie? Widzisz, że ostatnio nie wyglądam dobrze. Zgoda. Ale nie róbcie hałasu. Jesteśmy ocaleni, udało się. Cicho, Krecie. Jeśli ludzie nas usłyszą, to po nas. Jak takie małe stworzenie jak Ropuch może tak hałasować?
To będzie interesujące. Dalej, żmijo, wskakuj. Można sobie pomarzyć. Masz problem, żmijo? Mogę pomóc ci się napić. Bez problemu. Przysługa. Za przysługę. W porządku. Od dawna o tym marzyłam. Kanciarz. Oszust. Ruszajmy. Jestem za mały, żeby dosięgnąć wody. Bez obaw. Napijecie się wszyscy, jeśli użyjecie nas jako mostu. Tylko ostrożnie. Nie chcemy niespodzianek. Mam nadzieję, że nikt nie wpakuje się w kłopoty. Nie martwcie się, nic im nie będzie. Może popływacie? Woda jest wspaniała. Nie, dziękuję, ropuchu. Złapałem ostatnio przeziębienie. Ja też boję się wody. Nie powiedziałem, że się boję, tylko że jestem przeziębiony. No dalej, zabawcie się. Dajcie nura, nic w tym trudnego. Zanurkować? Tak, pokażę wam. Co do? O nie. Uciszcie się! Złaźcie stamtąd. Ropuch, straszki, żmijo, wyłaźcie z basenu i to już. Borsuku, poprowadź wszystkich przez płot. Za sobą. No dalej. Ruszać się. Przepraszam pana. Nie martw się, żmijo. Coś wymyślę, żeby cię wyciągnąć. Ruszać się. Biegnijcie za resztą, ile sił w nogach. Nadal tu jestem, lisku. Zanurzona, ale nie zatopiona. Przymknij się. Nie! Lisie, pospiesz się! Mamy kłopoty! Uciekajcie! No dalej, borsuku! Co mam niby z tym zrobić? Zjeść? Złap się tego, ty głupia, oślizgła! Przeproś! No dobrze, skoro nalegasz. O! Nie wiedziałem, że mamy węgorzy w naszym basenie. Lis uratował nam życie. Kto jest bohaterem? Więc lisi spryt uratował sytuację? Cóż, jak mawiał Konfucjusz, zobaczymy, co przyniesie jutro. Kestrel, znalazłaś dla nas bezpieczne schronienie?
Zauważyłam gęsty zagajnik na terenie poligonu wojskowego, bardzo blisko. Ale najpierw... Właśnie widzę. Borsuku, mamy problem. O nie. Naprawdę musimy? Niestety tak. W najbliższej okolicy nie ma innego bezpiecznego schronienia. Szliśmy całą noc. Jesteśmy wyczerpani. Wszystko przychodzi do tego, który czeka, włączając śmierć na drodze. Sowa ma rację. Wkrótce przyjadą samochody. Możemy zginąć pod kołami. Borsuku, zawróć i popędź spóźnialskich. Tak jest, lisie. Ustółko, obserwuj drogę. Nie macie wiele czasu, co siedzie. Wiem, że jesteście zmęczeni. Jesteście zmęczeni, wiem. Ale proszę, pospieszcie się. To raczej ważne. To jest, prawdę mówiąc, raczej ważne. Borsuku, co jest, Grecie? Wytrzymaj jeszcze trochę. Mogę zejść? Po co? Bo ja... Nie marudź. Doskonale, Norniki. Już niedaleko. Czuję się niezręcznie, Borsuku. Wszyscy maszerują, a ja się obijam. Na ziemi tylko byś przeszkadzał. Spróbuję za wami nadążyć. Chętnie zajmę jego miejsce. A czym się będziesz trzymać? Zębami? Z przyjemnością pojechałabym na tobie, łasico. Przestańcie! Wszyscy czekają. Jeszcze cię dopadnę. Ja będę szybsza. Sowo, przeleć z barżantami na drugą stronę. Obudź się, kochanie. Już niedaleko. Wtedy każdy będzie mógł w was celować. Niefortunne sformułowanie. Uwaga! Ruszycie na moją komendę. Borsuku? Kto? Ja? Poprowadzisz króliki, zające, wiewiórki i łasice. Droga wolna, pustułko? Szybkie zwierzęta mogą przechodzić. Reszta czeka. Pierwsza grupa gotowa? Tylko spokojnie. Trzymaj się, Krecie. Naprzód. Ruszajcie. Biegnijmy. Wszystko będzie dobrze. Żmija poprowadzi myszy, norniki, traszki i pana ropucha. Niech sami dbają o własne skóry. Pomóż mi, lisie. Nie poradzę sobie. Zgoda. Odpocznij trochę. Pójdziesz ze mną. Szybciej, króliki! Jesteśmy za wami! Przechodźcie! Po kolei! Udało nam się? Lisie, obarczyłeś mnie bandą głupich, ślamazarnych! Druga grupa, przygotować się! Pustułko? Idźcie teraz! Szybko! Naprzód, żmijo. Nadjeżdża mnóstwo samochodów. To zniszczy moje łuski. Dalej, dasz radę. Droga jest szorstka! Szybciej, żmijo, szybciej! Byłabym wdzięczna, gdybyś mnie tak nie ściskał, Borsuku. Udało się jej! Hurra!
Teraz nasza kolej? W drogę, lisie! Ruszaj! Biegnijcie wszyscy tak szybko, jak możecie! Skacz! No dalej! Patrz! Idę, przyjaciele! Ropuch nadchodzi! Idę! Wiem, jak się czuję! Ojej! Jestem trupem! Uważaj, ropuchu! Żegnajcie, przyjaciele! A to co u licha? Przygotuj się! Biegnę po ciebie! Po mnie? Złap mnie za ogon! Szybko! W ostatniej chwili! Uratowałeś mi życie. Ufam, że wszyscy w całości dotarli do wyznaczonego celu. Cała nasza gromada bezpiecznie pokonała szosę. Dziękuję za wszystko, Sowo. Przyznaję, że lubię być doceniona. Chciałbym powiedzieć kilka słów. Jestem z was bardzo dumny. Podziwiam waszą odwagę. Tyle się wydarzyło w ciągu jednego dnia. Dobrych snów, Borsuku. Oczywiście. Śpijcie smacznie. Dobranoc.